di'ak ba maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, fila fali ho ha'u Sabina Sansa iha programa Dalan ba Susesu. Ba edisaun ohin ninian ita sei ko'alia liu asuntu ida kona-ba joven sai kriativu no inspiradór ba joven sira seluk. Tanba ne'e marka ona prezensa iha estúdiu Televizaun Timor Post Bebora Dili, ita-nia joven ida ho naran Manuel Vicente, ne'ebé maka asume kargu rua hanesan diretór ezekutivu no fundadór ba iha Sentru Formasaun Hametin Juventude. Ami-nia loron di'ak i benvindu. Loron di'ak i agradese ba konvite ne'ebé maka oferese mai atan ha'u i iha dadeer kmanek ida-ne'e. Di'ak, obrigadu barak, di'ak ka lae? Ya, agradese ho grasa Na'i Maromak ninian i ho kondisaun ne'ebé maka saudavel. Di'ak. Oke. Ha'u bele bolu belun? Bele. Fundadór. Bele, bele. Di'ak ka lae? Oke. Di'ak, molok ita atu tama ba primeiru perguntas, diretór ou fundadór bele aprezenta ba públiku, relasiona ho ita-boot nia naran kompletu, mai husi munisípiu ne'ebé, remata eskola karik iha ne'ebé, no kontinua eskola karik iha ne'ebé, agora hela iha Dili karik, hela iha ne'ebé karik. Halo favór. Bem, obrigadu ba oportunidade ida-ne'e, i ha'u-nia dadeer di'ak ba média Timor Post ninian, i la haluha ha'u-nia respeitu mós ba famílias, kolegas, foin-sa'e sira hotu ne'ebé maka iha ita-nia rai doben Timor-Leste, no mós iha rai-li'ur, i ha'u-nia dadeer di'ak, no mós, primeiru, ha'u-nia naran kompletu Manuel Freire Vicente, i ha'u mai husi munisípiu Covalima, subdistritu Fatumea, suku Belulik Leten, aldeia Belulik Kraik. No agora daudaun hela iha Golgota. Sin. Agora kontinua eskola ka? Bem, ha'u hahú husi primária iha EBC, EBF Belulik Kraik, i pré-sekundária iha EBF Fatumea, i sekundária iha Nicolau Lobato, i ha'u remata SMA, ha'u la kontinua no hanesan joven, buka formasaun sira para aprende hodi hadi'a ita-nia moris loroloron. Di'ak, belun. Belun bele esplika uitoan kona-ba prosesu harii sentru formasaun? Bem, liga ba iha parte harii fundasaun ninian, ita hotu-hotu hatene katak iha, la fasil atu harii tanba iha ita-nia planu, entaun ha'u-nia planu iha momentu atu harii sentru formasaun ida-ne'e, planu ne'ebé ke kleur tebes, iha durante tinan rua ou ba tolu nia laran maka ha'u foin realiza ida-ne'e. Tanba ne'e maka iha 2022 atan ha'u hahú kursu lian Korea iha sentru PDF. Tanba ne'e maka ha'u iha momentu ne'ebá harii mós grupu ida, oinsá para atu bele halibur kolega sira, atu fahe esperiénsia, tanba ho koñesimentu ne'ebé menus tebes, tanba ita remata de'it SMA, entaun signifika katak esperiénsia ne'ebé menus. Tanba ne'e maka ha'u iha hanoin ida kria grupu hodi bele halibur kolega sira, oinsá para atu bele motiva malu, sai hanesan joven ida ne'ebé ke di'ak. Tanba ne'e maka iha momentu ne'ebá ha'u kria tiha grupu ida-ne'e, depois de ida-ne'e ha'u planu kursu hotu ha'u planu fila fali, oinsá para atu bele la'o hamutuk nafatin hanesan joven. Entaun, nafatin motiva malu liuhusi grupu ki'ikoan sira. Tanba ne'e maka iha momentu ne'ebá iha ha'u mós iha koñesimentu kona-ba esperiénsia uitoan-uitoan, entaun ha'u aprende hotu, ha'u bá teste iha SEFOPE, iha Becora ne'ebá, ba lian Korea ninian, i agradese tanba bele pasa iha ezame ne'ebá, iha 2022. Depois de ida-ne'e ha'u foti desizaun ba ha'u-nia an katak ha'u tenke buka formasaun sira para atu sai mós hanesan manorin ba iha língua ida-ne'e. Tanba ne'e momentu ne'ebá ha'u-nia planu ida-ne'e realiza tebes iha momentu ne'ebá 2022 ha'u sai hanesan mós manorin, no kontinua hodi halibur joven sira. Depois de ida-ne'e, durante sai hanesan manorin iha tinan rua, tinan rua nia laran ha'u sai hanesan manorin ba Dalen Korea, no agora daudaun mós nafatin sai hanesan manorin ba iha sentru refere. Tanba ne'e maka iha planu ne'ebé maka harii sentru, iha planu ida ne'ebé ke difisil tebes. Tanba hanesan joven, depois de ita-nia esperiénsia ne'ebé ke menus tebes. Tanba ne'e maka ho laran luak hanesan joven, oinsá para iha grupu ida-ne'e bele sai hanesan sentru ida ou sai hanesan joven ida ne'ebé maka ita-nia belun sira bele koñese kle'an liu iha ita-nia grupu refere. Di'ak, ohin fundadór hateten katak sai ona manorin molok atu harii sentru formasaun. Manorin iha sentru ne'ebé karik? Bem, ha'u sai manorin iha Fundasaun Espíritu Humildade de Pádua durante tinan rua. Iha parte ne'ebé uitoan? Iha Dili, iha agora daudaun loke iha Aimutin. Sin. Belun bele hatene sentru formasaun ida daudaun agora belun harii ne'e naran saida? No nia fatin loloos ne'e iha ne'ebé? Bem, sentru formasaun ida-ne'e ha'u kria ho naran Fundasaun Hametin Juventude. No agora daudaun iha Golgota, besik ruta Golgota ninian. I ha'u harii iha dia 15 de maio 2024, foin iha fulan kotuk liubá. Ida-ne'e maka ami iha inisiativa hodi harii sentru formasaun ida-ne'e ho liuhusi grupu ne'ebé maka ohin ha'u hatete. Tanba ne'e maka ami iha hanoin hodi harii sentru formasaun ida-ne'e. Di'ak, belun bele hatete, belun hatete katak belun harii sentru formasaun no fó sai sentru formasaun ne'e ho naran Sentru Formasaun Hametin Juventude. Tanba sá sei hakarak harii naran ida-ne'e? Bem, tanba hanesan joven, labele sees husi joven sira ninia foin-sa'e sira, atu bele hamutuk ou la'o ho ami hanesan joven, tanba la'ós ema ne'ebé maka iha esperiénsia ne'ebé másimu, maibé iha natoon, tanba ne'e maka hanesan joven ha'u tenke iha hanoin ida para tenke tau duni juventude, atu nune'e hanesan juventude sira mós bele aprende oinsá para atu aprende, la'o hamutuk ho ami tanba ami mós hanesan joven ida. Sin. Di'ak, sentru formasaun ne'e harii iha nasionál, iha Dili de'it ka, iha mós munisípiu, 13 munisípiu inklui? Bem, agradese tanba iha perguntas refere, liga ba iha planu, agora daudaun sei iha Dili, iha bairru Golgota, sentru Fundasaun Hametin Juventude. Tanba ne'e maka, foin maka planu oinsá para atu bele ba iha munisípiu sira, i bele mós ba iha munisípiu Covalima, i ba mós munisípiu sira seluk, karik iha oportunidade para ita atu bele ba loke iha ne'ebá, oke, prontu ita bele ba loke. Bem. Di'ak, belun harii ona sentru formasaun ne'e, gastamentu osan ba iha harii sentru formasaun ne'e, mais ou menus hira karik? Bem, ha'u hanoin, liga ba iha parte ida-ne'ebá, ita hotu-hotu hatene katak la fasil se bainhira ita atu harii buat ruma. I depois iha, por ezemplu, de'it katak, por ezemplu, hanesan kadernu de'it mós ita sosa ho gastu, ho osan, tanba ne'e maka hanesan buat boot ida ne'ebé ita harii, entaun ita bele dehan katak iha orsamentu ne'ebé ke barak ita gastu ba iha sentru formasaun refere, tanba ne'e maka ita labele boka sai ninia porsentu ne'ebé maka másimu tanba orsida se dala barak se bainhira ita boka sai, entaun ita hanesan provoka juventude sira tau oinsá tanba ho orsamentu ne'ebé ke la iha, entaun ita presiza, hanesan joven ha'u klarifika de'it katak iha ligasaun ba iha orsamentu hodi harii sentru, entaun ida-ne'e liuhusi ita-nia forsa no grupu. Sentru formasaun ne'e harii ne'e gasta orsamentu, ohin maun la sita. Mais ou menus, iha mós NGO balu ajuda ka família balu suporta? Balu hanesan ne'e, oan kuandu iha ona susesu, atu prontu atu harii ona sentru formasaun ida. Maibé nia pai ho mãe ne'e, família ka kolega balu ne'ebé ita tau fiar ba, bele suporta ita husi kotuk atu nune'e ita brani atu harii sentru formasaun. Bem, liga ba iha suporta, iha ne'ebá iha, primeiru, hanesan família, ninia motivasaun, ho ninia kontribuisaun tomak ne'ebé maka durante hahú husi inísiu ita moris iha mundu ida-ne'e. Sira ninia kontribuisaun la'ós ho osan-mean ou rikusoin ne'ebé maka iha, maibé mai husi família simples, entaun iha sira-ninia motivasaun tomak hanesan oan, entaun sira mós iha hanoin oinsá para atu bele oan ida sai susesu ba iha ita-nia nasaun ida-ne'e. Tanba ne'e maka kona-ba suporta, entaun iha ne'e ho durante ha'u hanorin durante tinan rua ho balun, i ha'u iha planu ne'ebé maka atu harii sentru, tanba ne'e maka ha'u mós iha hanoin oinsá para atu bele rai osan hodi harii sentru formasaun ida-ne'e. I no mós hetan suporta husi ami grupu refere, tau halibur hamutuk oinsá para atu bele harii sentru formasaun ida-ne'e. Motivasaun ba famílias, kolegas, parentes sira hotu ne'ebé mak ninia motivasaun, ida-ne'e mós hanesan osan-mean mai ita para atu hodi bele luta. Sin. Ohin belun hatete katak iha grupu refere maka mós fó ajuda ou suporta. Grupu ne'e karik ami bele hatene nia naran, no grupu hira maka? Bem, grupu, iha grupu refere, ha'u mós hanesan fundadór ba iha grupu refere. Grupu ne'e ha'u kria iha 2023, ha'u kria ho fahe fini lian Korea, depois de ida-ne'e ha'u kria fila fali KZA, Klibur Juventude Aniversáriu, ida-ne'e la'ós dehan katak atu ba liga ba iha aniversáriu nian, maibé liuhusi programa ki'ikoan sira-ne'e hanorin ha'u sai hanesan ema ida ne'ebé maka iha esperiénsia natoon, tanba ne'e maka ha'u iha inisiativa hodi harii grupu refere, oinsá para atu halibur nafatin kolega sira ne'ebé durante ami aprende hamutuk, atu nune'e labele fahe malu iha ami-nia aprende. Di'ak, sentru ne'e signifika katak ita-boot harii sentru formasaun la suporta husi osan, maibé husi motivadór. Sin, ka sin. Ita-boot prontu brani atu harii sentru formasaun ne'e liuhusi ita-boot ninia modal rasik, orsamentu rasik, sin, durante ita sai ona formadór ba iha grupu sira seluk. Sin, sin. Di'ak, sentru formasaun ne'e iha aula hira? Iha sentru formasaun refere iha aula agora daudaun, aula lima, ne'ebé maka agora daudaun sira aprende hela iha Fundasaun Hametin Juventude. Tanba ne'e maka iha ne'ebá iha linguajen Korea, Japaun no mós inglés, sin, i iha formasaun tolu maka agora daudaun la'o ona. Tanba ne'e maka iha ne'ebá iha estudante totál 89 pessoas, ne'e liga ba iha parte linguajen Korea ninian, Japaun ninian no mós inglés. I no mós ba inklui mós estrutura sira ne'ebé maka iha fundasaun refere. Tanba ne'e maka iha ne'ebá kuaze ho estrutura besik 100 pessoas. Sin. 100 pessoas. Sin. Di'ak, ho estudante ida ne'ebé maka barak tebes, oinsá ho formadór atu fasilita ka hanorin estudante sira-ne'e? Bem, iha ko'alia kona-ba formadór la ema seluk, maibé liuhusi ami-nia grupu refere, maka sai estudante, sai hanesan formadór, entaun iha momentu ne'ebá ha'u rasik maka hanesan formadór, entaun ha'u oinsá para motiva sira mós bele sai hanesan formadór ba iha sira-nia an, tanba ne'e maka atu bele motiva fila fali joven sira seluk, tanba ne'e maka ha'u iha hanoin oinsá para atu suporta sira atu sai mós hanesan formadór. Atu nune'e iha, se bainhira iha ha'u-nia planu ne'ebé maka ha'u realiza, ha'u la presiza buka tan, ou loke tan vaga ruma para ema seluk mai. Maibé iha oportunidade para atu bele loke ba joven sira seluk para atu bele hanorin. Maibé iha parte ne'ebá agora daudaun maka sei iha ami-nia grupu refere maka iha linguajen Korea, Japaun no mós inglés ne'e iha grupu refere. Signifika iha ne'ebá formadór na'in hira? Iha ne'ebá, iha formadór, agora daudaun iha formadór na'in neen. Na'in neen. Sin, sin. Na'in neen ne'e sira troka oras ka, hanorin troka oras ka, oinsá? Sin, i ba tuir ida-idak ninia área. Por ezemplu, hanesan inglés, entaun nia hanorin língua inglés, Japaun hanorin Japaun, Korea hanorin Korea. Ya, oinsá ho estudante sira-ninia daftar, administrasi ba iha ida-ne'e, mais ou menus fulan ida sira selu hira, totál loos ne'e orsamentu hira? Sin, ba iha orsamentu rejistrasaun ninian, iha ne'ebá liga ba iha osan fulan, kada fulan 10 dólar. 10 dólar. Sin, sin. Ba iha osan rejistrasaun primeiru maka iha 25 dólar ne'e inklui iha kaus, no mós ID card, i no mós ba iha módulu, ne'e maka iha 25 dolar, ne'e ho inklui mós ho osan-fulan ida ninian. Osan-fulan ida. Entaun hamutuk totál orsamentu? 25 dolar. 25 dolar. Sin, sin. Totál orsamentu formasaun ninian, estudante sira daftar ne'e, sei lunas to'o hotu ne'e 25 dolar. Lae, iha rejistrasaun primeiru ne'e inklui fulan ida de'it. Inklui fulan ida. Sin. Karik totál loloos ne'e hira? Totál loloos maka iha 75. 75. Sin, sin. Estudante sira-ne'e tuir formasaun ne'e oinsá ho sira-ninia estájiu? Ka sira-nia, iha linguajen inglés, biasa tun ba estájiu. Oinsá? Sin, sin, iha refere tanba agora daudaun publikamente boka sai ona katak iha teste ne'ebé maka, por ezemplu, hanesan Austrália, Koreia, i no mós japonés, ne'ebé agora daudaun husi SEFOPE fó oportunidade ba joven sira oinsá para atu bele bá servisu iha rai japonés, Koreia, no mós iha Austrália. Di'ak, ohin belun fó sai katak formadór na'in hira, ita bele dehan na'in hitu, eh? Sin, sin. Na'in hitu. Na'in hitu ne'e sira-ne'e prenxe liuhusi vaga ka, hanesan kolega be ita bolu mai de'it? No formadór sira na'in hitu ne'e husi munisípiu ne'ebé-ne'ebé? Bem, iha ba vaga hanesan ohin ha'u hatete ida-ne'e ha'u seidauk prontu para atu loke vaga ba joven sira seluk, maibé iha grupu refere tanba ami mós iha formadór barak, inklui língua tolu ne'ebá, ne'e iha ami na'in hira ne'ebé maka inklui iha grupu, entaun hanesan mós formadór hotu ba iha língua tolu ne'ebá, tanba ne'e maka seidauk iha oportunidade para atu loke ba sira. Maibé, se bainhira iha ona ema, ba joven sira ne'ebé mak mai halo rejistrasaun kuandu ba barak ona, entaun ita presiza mós loke vaga ruma, oinsá para atu bele, joven sira mós bele hetan oportunidade. Ida-ne'e sei la taka tanba oportunidade se bainhira ita taka, entaun ema dehan katak ita karak te'in, eh. Ya, ya, sin. Di'ak, belun, formadór na'in hitu ne'ebé mak hanorin la liuhusi vaga, liuhusi ita-ninia kolega rasik, amigu di'ak, liuhusi ita-boot sira-ninia grupu, ita-boot sira kria ona grupu balu, kolega sai di'ak ona, ita bele bolu sai ona formadór. Mais ou menus saláriu ba sira, karik sira-ne'e presiza ruma? Bem, liga ba sira-nia saláriu, ida-ne'ebá, ba ami grupu refere hanesan mós, ha'u bele dehan katak ami hanesan fundadór hotu ba iha fundasaun refere tanba liuhusi grupu ida ami motiva malu hodi sai hanesan loke formasaun ba iha joven sira seluk, tanba ne'e maka iha fundasaun refere la'ós dehan katak ha'u mesak maka foti desizaun atu sai fundadór, maibé iha motivasaun mós husi sira, entaun ida-ne'e mós hanesan rikusoin ne'ebé mak ita hodi kria iha ita-nia fundasaun refere. Tanba ne'e maka ha'u bele katak ha'u selu ba sira mós hanesan selu fila fali mai ha'u. Tanba ne'e maka hanesan, por ezemplu, transporte, por ezemplu, hanesan osan bemo, han hemu ne'e iha. Maibé se bainhira gaji entaun dala barak ne'e ita fó gaji entaun iha menus liu. Tanba ne'e maka liuhusi, por ezemplu, hanesan hahán, por ezemplu, sira presiza buat ruma, entaun ida-ne'e ita bele koloka fó, fahe ba sira para sira mós bele uza. Sin. Di'ak, ohin ita mensiona buat barak, fundadór brani harii ona sentru formasaun, loke ona formasaun ba iha estudante lubuk ida, hanesan ohin ita sita. I problema saida maka sentru formasaun ne'e hasoru? Bem, kontente tebes tanba rona problemas, difikuldade ida-ne'e hanesan buka ida mai ita para hodi bele suporta oinsá para ita atu bele la'o ba ita-nia futuru. Tanba ne'e maka liga ba iha ne'ebá, iha ita-nia rai doben Timor-Leste, no mós iha nasaun seluk, iha se bainhira iha atividades ruma de'it mós dala barak ita sempre dehan katak iha problemas, difikuldades oioin maka atu hamate ita-nia esforsu ba iha ita-nia futuru. Tanba ne'e maka iha sentru formasaun refere iha problemas sempre iha, difikuldades sempre iha. Maibé ida-ne'e hanesan buka ida mai ha'u, oinsá para atu bele nafatin kria unidade, pás, ho ha'u-nia estrutura sira, estudante sira ne'ebé maka agora daudaun hala'o ona formasaun refere. Tanba ne'e maka la iha dehan katak iha problemas, ida-ne'e maka hanesan fallansu mai ita atu hodi bele hamate ita-nia esforsu, ita-nia mehi. Maibé ida-ne'e hanesan koko sadik ita para atu bele luta no forsa liután ba iha ita-nia futuru. Tanba ne'e maka hanesan problemas, difikuldade, ida-ne'e hanesan valór ne'ebé boot tebes mai ha'u iha ha'u-nia prosesu, ida-ne'e maka ha'u-nia hakarak. Se bainhira ita halo buat ruma maka la iha fallansu, signifika ida-ne'e katak sei la iha valór ne'ebé maka másimu. Tanba ne'e maka ha'u katak iha fallansu ruma maka bele hanorin ha'u sai aprende liután iha futuru. Bem. Oinsá ho fundadór ninia planu ba oin? Sentru formasaun ne'e sei harii iha munisípiu sira. Ka esperansa ba oin ne'e oinsá? Karik ita prontu atu harii sentru formasaun iha munisípiu sira. Bem, ida-ne'e, primeiru ita tenke liga koordenasaun husi, por ezemplu, hanesan iha bairru sira, iha xefe aldeia, no mós xefe suku sira, ne'e ita tenke halo ligasaun. Se bainhira ita, por ezemplu, ita bá survei ona fatin ruma, ita atu loke formasaun, entaun ita presiza halo liña koordenasaun, karta ruma, karta koñesimentu ba iha xefe aldeia, xefe suku sira, entaun sira mós bele koñese atu bele tau matan mai ita. Mas para ita-nia sentru formasaun ida-ne'e la'o ba oin, la'o ba futuru, entaun ita presiza mós tenke kria unidade mós ho sira, para sira mós bele tau matan mai ita, hanesan joven. Entaun ne'e se bainhira iha problemas ruma, entaun sira mós presiza kontrolu. Sira mós bele hatene katak ida-ne'e, sira mós iha koñesimentu mai ita, entaun ita tenke kontrolu beibeik para sira mós labele hetan problemas. Karik iha ne'ebé ruma harii uluk sentru formasaun ne'e iha ne'ebé? Karik iha munisípiu, iha munisípiu. Ya, ko hanesan belun ka hanesan ha'u karik husi Ainaro ne'e, pasti harii uluk iha Ainaro. Tanba ha'u hakarak ha'u-nia belun joven sira Ainaro ne'ebé maka abandona ne'e, balu bele preenxe, hetan oportunidade ida. Oinsá ho belun, belun husi munisípiu Covalima ne'e, karik ita iha planu harii uluk iha munisípiu refere ka, oinsá? Sin, planu ita labele determina, tanba ita foin maka planu, maibé ita la hatene loos tanba tempu maka bele determina ita-nia mehi sira ne'ebé maka ita mehi hela. Tanba ne'e maka tuir agora planu, agora daudaun, tanba situasaun besik, entaun ha'u foti desizaun atu bá em primeiru iha Aileu, ida-ne'e maka ha'u-nia desizaun primeiru. Depois de ida-ne'e maka bele bá to'o hanesan tanba satu jalur de'it ka lae. Maibé ita karik hili uluk harii sentru formasaun iha Sin, sin, iha formadór, iha sentru refere, i depois hanesan mós estudante, i hanesan mós formadór, entaun iha ne'ebá mós iha Aileu, tanba ne'e maka ami foti desizaun ida besik ne'e ita la'o tiha, depois maka ita bele buka, sin. Ya, se bainhira iha oportunidade, pasti sei to'o. Iha Aileu Vila, sin, sin. Oke, ida-ne'e perguntas ikus liu. Mensajen saida mak formadór atu hato'o ba ita-nia joven sira? Liuliu ne'ebé mak iha ona esperiénsia, kapasidade, iha mós brani sira iha mehi atu harii sentru formasaun, maibé sira hakiduk fali ba kotuk. Mensajen saida mak ita atu fó ba joven sira atu nune'e sira nafatin? Bem, obrigadu. Ba dahuluk ha'u-nia mensajen ba foin-sa'e sira hotu ne'ebé maka namkari iha ita-nia rai doben Timor-Leste. Katak se bainhira iha mehi ona, entaun ita presiza ita-nia esforsu, ita-nia kontribuisaun tomak atu hodi bele realiza ita-nia mehi ne'ebé maka iha. Tanba ne'e maka ha'u hatete katak labele ta'uk ou labele rende se bainhira ita iha mehi. Nafatin fó pasiénsia ba ita-nia an atu hodi luta hasoru saida mak ita mehi hela. Tanba ne'e maka ha'u-nia mensajen ba joven sira, aproveita oportunidade ne'ebé maka iha no ita hakarak. Entaun tenke aproveita ho didi'ak, maneja tempu ho didi'ak, atu nune'e ita bele suporta ita-nia família, ita-nia an, no mós ita-nia rai doben Timor-Leste, atu bele, oinsá para ita-nia rai doben Timor-Leste bele koñese hanesan joven ida. Tanba ne'e maka ha'u-nia mensajen ba foin-sa'e sira hotu, nafatin buka ou aprende kona-ba edukasaun non formál ninian, atu nune'e ita bele mós sustenta ita-nia moris liuhusi linguajen sira. Tanba ne'e maka ha'u-nia mensajen ikus ba foin-sa'e sira hotu, nafatin konvida ita-boot sira atu bele mai hala'o rejistrasaun no aprende hamutuk iha Fundasaun Hametin Juventude, fatin iha Golgota. Di'ak maluk haree-na'in Televizaun Timor Post, ida-ne'e mak ita-nia dada lia ikus ho joven ida ne'ebé maka ho ninia kapasidade, ho ninia vontade bele harii sentru formasaun no nia mós husu ba joven hotu katak kontinua aprende iha edukasaun não formál sira. Di'ak, ida-ne'e maka husi ha'u Sabina Sansa ho ekipa ne'ebé servisu ba programa ne'e, ami la haluha hato'o obrigadu wa'in i adeus. Obrigadu.